Hej, tikilluarit Miss Dalager Reviewmut. Uani kanalimi eqqartortassuakka produktit qanoq innersut uanga qanoq igaakka eqqaamajuaannassuaq uanga orsupalittumik ameqarama, paninngisaannarpoq. Qaavatigut ilaanni dehydrereqqisinnaasarpoq kisianni cremerluaraangama aaqqeqqittarpoq. Massakkut ullumikkut eqqartussuakka Max Factor Facefinity All Day Flawless 3-in-1 Foundation, ima primeriullunilu, concealeriullunilu, foundationiullunilu ataaseq, SPF 20-qarpoq, Light Ivory nummer 4 atorpara, uanga ima isikkoqarpoq. Taava immaqa qaammatit marluk pingasut qaangiupput pisiarigakku Matasimi, suli ammarneqanngilaq misilinnikuunnginnakku. Primer tuaannaavittuan alunngilaq kiinara primeqqajuaannarpoq, taamaammat eqqarsarpunga una primerertaqarmat. Kiinnama affaa misilikkusullugu, ima unarleq, imaluunniit unarleq arlaat atortuaannagara iluarinerpaasara una atorlugu. Taava aallartiinnariarta. Taava illuatungaa primereerakku una atussuara, naluaraluunniit qaamavallaarnersoq, nalinginnaasumik qaamanerpaat atortarakku. Kisianni aamma ilai foundation qaamavallaalaartoorsinnaasarami. Ammariarlugu. Aalatilaareerlugu qaammatit marluk uninnganikuugami. Taava primertaqanngitsumut siulliutissuara. Naluara qanoq pumpertigisarnersoq. Aa. Taakku aajuna uani ersippoq, naluara takusinnaassanerit. Ukuttartaani ersippoq qanoq kusertigissanersoq. Taava annerpaarpaamut inissippara takuniassagatsigu qanoq annertutiginersoq. Aana pumpi ataaseq siulleq. Pumpi tullia. Tassa taama angitigisimapput. Naluara tamaat atussanerlugu. Taava F88 atussuara, ima isikkulik. Soorlu qaamanera ajorpallaanngitsoq. Oxideerissanngikkuni. Pumpimik ataatsimik ilaqqippara, pumpi pingajussaa. Pumpit pingasut atorpakka, ullumikkut itiaarnikooriarama, aappalukkujukkama taakku matuniarlugit. Ima isikkoqarpoq. Dehydrereqqasumalunnarpoq. Amera taakku naluara takusinnaanerit maani. Kisianni ungasiani kusanartorujuk. Aamma attorlugu nipoqqutanngilaq. Taava massakkut pinnersaatimik sinneri ikkutissuakka. Ikkutereerukku uterfigeqqissuassi. Ai. Tassalu kiinara piareerpara, imannak foundation suli nuannarisorsuunngilara. Aamma dehydrereqqagami iluamik cremerneq ajorami silalu issittorujuulluni. Taamaammat immaqa massakkorpiaq nuannarerpianngilara. Takusinnaagakku foundationeqarlunga ima, taamarsuaq nuannarinngilara massakkorpiaq. Taava kisianni eqqarsarpunga qanoq iluatsissinnaanerlugu misissorusullugu iluamik cremerluartarlunga unnuit tulleriiaat ullukkullu. Taamaammat qanoq issanersoq apeqqutaasorujussuuvoq. Puuimi qallernikuunngilara panertorujorujorujussuugami paninaarpara ima YouTubekkut CoverGirl-iminngaanneersoq nuannareqqammassuk taamaattoqqissaaq. Formili assigiingajappaluttarami taamaammat ullup ingerlanerani paasinarsissaaq qanoq ingissanerinnga taavalu eqqarsarpunga immaqa aqagu aamma misilittarsinnaallunga. Uteqqilivippunga tiimialuit qaangiuppata. Hej, massakkullu uteqqippunga, 10.30 foundation ikkussuullugu aallartippara ajoraluartumik takutinngitsoorpara massakkut nalunaaqutaq 16.15. Foundation suli puuererlunga imaattunngilara, taamarsuaq suli qillaritsinngilaanga. Aatsaavissuaq foundationimik taama misigisaqarpunga, kisianni malugisinnaavara qillarinnerulaarlunga ima primernikuunngisannik, primernikuusara ajunngitsorujummik inisseqqavoq. Kisianni isikka ajoramik qinngulussinnaasaramik soorlu illoqarfimmiikkuma takuniagassakka isikkorluuffigisarakku ajoraluartumik taakku malunnarpoq maani peqititersimasut. Naluara takusinnaanerlutit. Maaniipput. Taavalu concealeritut atugara nungulluni aamma tassani qullikkuuttarmata apeqqutaasorujussuuvoq immaqa kisianni tassa concealeritut atorakku nungoreersimavoq tamaani. Taakku maluginiarpakka assut makkua attoqqillugit inisseqqissinnaapput akulerutseqqilaarlugit. Kisianni nipoqqutanngilaq aamma qillinngilanga iluamik. Aatsaavissuaq puuernanga foundationeqarpunga ingerlaannaq taama qillilinngitsigisumik. Unnugu uteqqikkumaarpunga, oqaasissara tammaraluarpoq. Uteqqikkumaarpara attornianngilara, Siggup kisimi immaqa allanngorarpoq, massakkut misileraavunga aamma Diori misiliutissanik tunisinnikuugama Dioriminngaanniit pisigama massakkut aappaluttoq una 999 atorpara. Aappalunnaaq kusanartorujuuvoq. Sinneri aamma misilikkumaarpakka. Uteqqiliivippara unnugu. Hej, uteqqippunga massakkut nalunaaqutaq 20.44. Liibara suli atorpara. Soorluli qillaraarninngorsimasoq qinganniittorlu peersimalluni tassa qillaraalersisimavoq. Aamma allat foundationit atoraluarukku immaqa puddernikuunnginnakkit qillaraarnerujorujussuussagaluarpoq. Pitsaanaaqaaq, soorunami primernikuusara qillinnginnerusutut isigaara aamma katappiarsimannginnerusutut isigaara. Takuuk qillaraarpoq. Qingaralu qalipaataarussimalluni. Aamma sinilersimagama opdatereqqammerlugu. Inimi sinerujoorlunga siggulerlunga aappaluttoq. Angutaatima itersaleriallaraangat Sleeping Beauty. Nå, piialerukku uteqqikkumaarpunga. Tassa naggami uteqqippunga qassorujuuvunga. 12 timer sinnerlugu atorpara, ullumi massakkut 08.20, mascarat nuulaarsimapput. Qillernera nikinngivissimavoq. Kingullermi maanngarninni pitsaanaarpara taamaammat Aaqqissuuttariaqanngilangaluunniit atorniarukku. Taamaallaat makku immaqa takusinnaavasi. Peqittarfinni ataatsimoorsimaneri nuannarinngilakkit kisianni tamaat isiginngaanniit pudderinngiivippungaluunniit qillertinnangalu allat qillertittarmata taamaammat sivisuumik atugaqassaguma immaqa taanna atussallugu iluarisorujussuara taavalu misilerarlualaariarukku qanoq issanersoq, amera soorlu cremerluartaalaariarlugu, salilluartaalaariarlugu imaassinnaavoq iluarinngoriga, kusaginninngoriga atornera. Tamaanga killikkallarpunga, qujanaq isiginnaarsinnaagavit, naluara ima ittoq video qanoq igissaneritit. Allanniarina qanoq iginerlugu takusarusunnerlutit taamaattut imaluunniit soqutaannginnersut. Imaluunniit sivisuumik atoreerukkit aatsaat saqqummersittassanerlugit. Una aamma misilinnikuunngisara taamatut ingerlakkusussinnaavara, misilinnikuunngilara suli qanoq issanersoq unatut sanassavara imaluunniit sussa illit aalajangiissuat. Takoqqiliivippugut, qujanaq isiginnaaravit. Bye.